talking about, and all the cool action movies, and I'm talking about the coolest of the cool. It always seems like time. Siso, sü. Esh bene. Boyum. Rotzlefe. Un da war scheinbar noch welche. Wart emal. Da is er, sü. Der Turner. Trifft noch nix. Ja, wart emal. Nicht das. Der lebt noch schön. Was eine harte Sau. Oh, mit dir. Ach, noch einer. Das war scheinbar ein Kopfschuss. Was für einer? Jetzt gehn mer mal da hinten rein. Oh, schön, kommt einer. Geh weg. Nix für ungut, Kumpel. Du warst zur falschen Zeit am falschen Ort. Das kann passieren. Hier haben die Herrschaften ein bissel Muni. Sie haben Painkiller. Einen nehm ich mit. Und wenn ich mich nicht täusch, dann muss ich zum Penthouse. I had elevator access to the mainframe. From there, I'd be able to override the security locks and get to her office. Das war ein brachialer Sturmlauf von uns, gell? Aber der hat gesessen. Allerdings auf die Kosten meiner Gesundheit. Aufzug, oh, soll ich mit dem fahren? Keine Muni mehr. Nimm mir mal Dr. Jackhammer. Schauen wir mal. Was ist los? Oh Gott. Schnell in Deckung. The unmarked chopper was Horn's pet guardian, inhuman and flawless. It was stalking me. I hate to be stereotyped. I'm not a cold-blooded killer. Wer quatscht? I'm a nice guy. I love my wife. I have two boys. Auße! Besetzt! Jawohl, weg das. Wohl umgelegt. Bleibt mir. Und das Money ist da. Serverraum. Ja, sag einmal. Bist du für ein brutaler Hund? Der zerschießt sie. Schau hin. Da ist noch ein zweiter. Der erste liegt schon. Ja, pass auf, Kumpel, jetzt komm ich. Mach dich bereit. Im Sprint komm ich. Jawohl. Muni. Ja gut, wohin des Weges? Penthouse, gell? Das ist mein Ziel. Aber ich glaub, ich muss das Ding zerstören, gell? Wenn ich mich recht erinnert. Hat zur Folge, dass mir, glaub ich, Gegner auf die Pelle rücken. Geht das? Kurz und schmerzlos. Paul Horn's locks were now offline. All bets were off. The elevator would take me all the way up. Elevator. Wo is der Aufzug? Der da. Was möcht er? Ja, sag einmal. Hat er mich erschossen. Und ich hab mal wieder nicht gespeichert. Ach so, der andere liegt schon. Moment. Die Sturmlaufnummer. Allerdings hab ich diesmal ein bissel was abgekriegt, gell? Scheiße. Oh Gott, sie kommen. Paul Horn's locks were now offline. All bets were off. The elevator would take me all the way up. Wo bleibt er? Keine Sau da. Da is er. Er wartet auf mich. Jetzt nimmer. Und ich bin von da drüben erschossen worden. Ja, warte mal. Das kriegen wir schon hin. Nochmal. Ich bin eindeutig überzeugt, dass wir das schon können. Das war der Server. Jetzt können wir die anderen zwei Paul Horn's locks were now offline. All bets were off. The elevator would take me all the way up. Und jetzt tu ich da speichern. Muss ich da mit? Wow, schön. Was ein gnadenloser Hund. Und der Typ trifft immer, gell? Weiter geht's. Und zwar wieder nach Ummert. Muss ich ja zum Penthouse. Oh, da geht's weiter, Vieh. Was ist eigentlich mit dem Hubschrauber? Kommt der nochmal? Oh Gott. Seen from this height, the night seemed to stretch on to eternity. A hint of desperation had crept into the snowstorm, as if it was trying to get it all out before the end. Gespeichert. Was ist das? Da ist er schon. Wow. Und wieder tot. Diesmal hat er Pech gehabt. Noch zwei. Geht einer, Burm. Wow. Andere Taktik. Weg das. Die Nummer zieht. Geht doch, sag das. Wahrscheinlich wartet er da, oder? Die Nummer kenn ich schon. Geht das? Diese Sau, geh runner. Kommt schon. Oh Gott, kommen zu viele. Ja gut. Das war einer zu viel. Komm, geht runner. Granatenwerfer, so gesagt. Sag einmal. Do is er. War nix. Deckung. Jetzt hab ich se eben alle umbrocht. War net geplant. Geh do her. Weg das. Ein Meisterwerk. Horn's personal computer was on. Next to the printer was a neat stack of expensive paper. Hacking through Horn's computer would have unearthed files of criminal plans, strategies for world domination, spy helicopter reports, illegal wiretap recordings, internet porno, all of the above. Take your pick. I really didn't care anymore. I had seen too much of it already. Ja gut, der Rechner is kaputt. Und wir sind immer noch auf der Suche nach Horn. Es ist die alte Lady, glaub ich. Und die braucht einmal en Arschtritt. Und zwar en gscheiten. Schau immer. Was war denn das? Gibt's da noch mehr? Ich muss jetzt wahrscheinlich mit dem Aufzug fahren. Valkyr had been meant to be a white-winged maiden that would lift you to a warrior's heaven, but it turned out to be a one-way demon ride to hell. The devil was in the drug. I knew. I had met him. And now I was gonna kill her. The queen of the underworld who had tried to lift herself a bit closer to heaven with her drug money. No begging, no bribes. She knew better. Honor among killers. We who are about to die. Both of us knew how this would end. In pain and suffering. All this because your wife stuck her nose into things that were none of her business. The cops were coming to take me away. The sirens were like a bad conscience I couldn't shake. It's ridiculous you've made it this far. You won't be alive when they get here.